Salve família, Kles Manu Punga MC, Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir atenção na YouTube família. Bom de crescer algum vídeo ali na Tuga, alguma sugestão de vídeo, é só comenta ali embaixo ou manda uma mensagem pa Pungo 28 na Instagram, Pungo MC Vlogs na Facebook. Nu ta trazer vídeo ki bu kre. Pode kre fazer alguma colaboração, pode kre divulga bu música, pode kre fazer algum cena família. Bu kre fazer parceria com Pungo MC, então é só bu deixa na comentário. Bu dexa na kumentáriu, bu kumenta, bu partilha ô nton bu entra en kontaktu ku mi diretamenti. Nu ta faze un sénas pizadu, manu. Manu, bu sabe ki artista kabuverdianu ki ten stadu ta faze txeu susésu, ki é un talentu natu, ki ten stadu ta lansa un séris di hit, un séris di múzika ki ten stadu ta faze txeu susésu i ki gósi dja vira ator di filmi, manu, ki sa ta faze filmi, manu. I kel artista li é un artista jóven, manu. Fudidu, fudidu, além di fudidu boa pessoa, bom gajo, dja nu troka sérias di ideia, fudidu mano. Kel artista li e parse ku música inédito ki fika fudidu mano. Fudidu, bu sabe kel artista li ki sa ta faze ki sa ta partisipa num filme li na Portugal, ki filme fladu sa ta ser sucesso, família li na bairro ki filme sa ta ser realizadu. Nton, ka sabe dimora fla nhos kel artista li é toru mano. Toru gosi além di cantor, além di artista. I gosi li es sa ta torna komu ator família. Isu é mutu inportanti pa kultura, pa múzika di Kabu Verdi, pa odja undi ki artistas di Kabu Verdi oji en dia sa ta txiga, bu ta intende? Oji en dia es sta komu un ator, un artista. I el ta gosi ki el torna bai pa ladu di arti, más arti inda, komu ator, komu ária di atuason na sinéma. Ma odja undi ki nos artistas sa ta txiga, undi ki jóvens di Kabu Verdi sa ta txiga, undi ki jóvens afrikanus sa ta txiga. Ma Nu sta ta txega na un topu grandi, nu sta ta bai na un kaminhu grandi. Imajina, gosi di Toro, un artista ki ten stadu ta faze txeu kolaborason, Funaná, Zuki, Funaná, Kotxipó, é drill, é tudu musturadu, sa ntende? É un séries di múzika ki Toro ten stadu ta traze i Toro kada vez más sa ta mostra-nu si potensialidadi i si arti en si. Pur izénplu, ka sô na múzika ki ten stadu ta didika seriamenti ta trabadja, gosi tanbê sa ta didika komu ator. Un filmi ki sa ta realizadu li na Purtugal Ta filmadu na bairu Ribulera, bu sa intende? Onde es ta bi pa la. Nton, Toru sa ta faze un papel mutu inportanti na kel filmi i kel filmi sa ta ben mostra realidadi di Kabu Verdi i sa ta partisipa tanbe un série di artista i sa partisipa sertus pesoas. Kel filmi sa ta ben faze txeu susésu pa o ki sa ta ben odja. É filmi ki sa ta realizadu dentu street memu, sa ta ben konta stória di monti sénas, bu intende? Ta konta komu Toru un personajen parse-m ki é prinsipal, mano. Dja N odja un fotu ki Toru sta na seti menu ki sta ta filmadu, ma sénas fudidu, mano. Imajina odja Toru la na Hollywood. Imajina odja Toru faze kel filmi li bati un susésu mundialmenti. Kuatu é ta fladu no, kel é un jóven artista, un jóven ator kabuverdianu, bu sa intende? É kel-la, ma kel-la ki nu odja kabuverdianu sta ta faze, sta ta marka diferénsa li na Europa. Kabuverdianu sta ta leba nos nómi. Mas, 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 mas lonji, bu sa intende? É ka so si nomi ke ta leba la riba ke toru, mas sin ke ta leba bandera na Kabu Verdi djuntu ku nos pamodi el é un fidju di Kabu Verdi, bu sa intende? Odja un fidju di Kabu Verdi ta vense a nivel mundial é muitu, muitu inportanti. El partisipa di un filmi di kel porti la é algu muitu, muitu fixi pamodi ta leba bu nomi, el é nomi di si nomi, nomi di Kabu Verdi la en sima, manu. O ki nu sa ta kria, odja nos joven, nos povu ta kria, é mutu inportanti ta partisipa na algus grandis, manu. Isso é importanti mano. Ka so pa Toru komu artista, komu pesoa i ta leba si nomi, mas sin dizinvolvimentu mano, bu sa intendi? I e mas impaktu na si trabadju. Sima bu sabi Toru é un artista ki ten stadu ta trazi várius vertenti di múzika kabuverdianu, ta mustura drill ku Kotxipó ta mustura dil ku drill ku monti ku batuku ku un séries di múzika ta mixa ta faze un sénas top kada dia más se múzika sa ta ser ben asetadu na Kabu Verdi i tanbe li de li dentu na Purtugal i pa otus país se múzika sa ta ser konsumidu bu sa intende i oji odja un gaju un joven ta partisipa nun projetu grandi di kel la i ser ator i protagoniza uns sénas na sinéma sa ma é ka fásil é ka sénas é un kuza Trabadjadu ku Mano é un cenas fudidu mano Bu sa intende i odja ivoluson di gaju undi ki sa ta txiga i é un kuza ki ki nos nu sa ta odja ma monti artistas kabuverdianu meste disu oportunidadi pa brilha bu sempre ten monti jovens ki ten talentu komu artista komu ator i komu várius di sena bu sa intende odja toru ta txiga na kel meta la é mutu inportanti Ka so pa jovens, so pa tudu, pa tudu jovens di Kabu Verdi. Alvês kel-la é un oportunidadi pa e brilha na sinéma mundial pamodi abo kes grandi artistas, kes grandi ator surji alvês na na sinplis kuza ki bu ta faze. Bu ta odjadu más alén, bu sa intende? Imajina faze un filmi di kel pórti la, ganha Oscar, ganha prémiu, avê bu ta ser rekonhesidu pa bu trabadju, pa bu talentu, é la ki bu ta subi más. I bu sabe ma montis filmi ki rapás ta faze na Mérka, na mutu kau, avês ta kumesa di pikinoti ti ki bu ta bira grandi strélas di Hollywood, bu sa intende? É kel-la. I nu sta spera ma kel filmi la ta ben ser un susésu, ma tudu pesoas ki sta involvidu nel ma ta odja kel filmi la ma ta ben ser un susésu ki ki a nível nasional a nível internasional ki ta ganha txeu prémiu, ki ku odja jovens kabuverdianus ta partisipa na kel filmi la. Fladu ki ten Soraya Ramos, ten Apollo G, ten muntis artista ki sa ta partisipa na kel filmi la, bu sa intende? I N ta spera ma kel filmi la ta ser un susésu, ma Toro ta ten un grandi susésu tanbe na kel filmi li, ma nu ta ben resebe kel filmi li memu fudidu memu, ma sta xintadu N ta spera txeu txeu algen sta fla-m di kel filmi la, dja N kaba di odja un fotu ki Toro partilha tanbe di kel filmi li, Toro gosi alen di ator, alen di kantor, gosi ator familia, bu sa intende? É úniku artista kabuverdianu ki é ator ki é kantor, nu ka odja otu, nton. Toru sa ta faze sucesso mano força la ka bu disisti da kantu ma mural e nu sta ansioso ta spera kel filme li N ten serteza ma bus fans ki ka sabi ta recebel di braços aberto tudo ki ta curti bu musica ki ta curti bu trabadju tambe como ator ta curtiu tambe bu sa intende é isso mano djan odjaba un series di video ta publicaba e gosi N kaba ben faze un video N ta fla ma toru gosi li alen di cantor é ator bu sa intende cenas ta combina mesmo asi bu sa intende e toru sucesso la. Ok nu sta djuntu familia nu ta konta na prósimu vídiu kel é un prazi vídiu ki N traze nhos un brevi vídiu ku se Djek Toru gosi e ator fui nu ta konta na prósimu vídiu ya.